Bonswar, byenveni pour swiv en lot progranm News Extra. Dan News Extra tanto, nou pou vwar partisipasyon Sesel dan konferans COP27 ki pe fer Sharm el Sheikh, Lezip. Sa atraver konferans lapres ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti fer lo son retour Sesel sorti sa konferans yer apremidi. Prezidan ti osi koz lo bann rankont ki'n fer avek lezot dirizan lemonn an deor sa konferans e reponn lezot kestyon zournalis lo bann size kouran dan pei aktyelman, tel ki rankont ant State House ek bann responsab SBC, swivan progranm Lopinyon semenn pase. Sa some i ankor on, me la laplipar bann sef deta, zot in fini fer zot statement, zot country statement, e donn zot bann langazman. Parey zot osi okouran, Prezidan Biden li in fer pour li avan yer, kot ankor enn fwa in donn serten langazman. Sesel, nou, nou'n met lanfaz prensipalman lo nou sitiasyon vilnerab kot nou ete la ozordi, e prensipalman sete pour dir ki nou bezwen, lemonn i bezwen rekonsider lafason ki bann pti leta zil i ganny konsidere. Savedir pour, e la Nasyon Ini deza pe fer sa demars an relasyon sa ki nou apel MVI, Multi Vulnerability Index. Kot konmsi ou pa regard en pei zis lo son GDP, zis lo son reveni, pour label li high income earning, parey nou, nou ganny labeled, ensidswit. E me ki nou regard sa MVI pour nou kapab, konman bann pti leta zil, pour nou kapab ganny akse avek bann finansman konsesyonnel. Savedir kot lentere i pli ba. E sa i en sitiasyon kot nou, Sesel in ankor enn fwa met lanfaz lo la. Letan mon ti al New York devan UN General Assembly, mon ti osi met lanfaz lo la. E sa i en pwen ki pe ganny pran seryezman. E parey mon'n osi dir zot ki mon lo en high level committee set up by the UN ki pe diskit zisteman sa size. E rezon ki nou met lanfaz lo la, se parski menm si nou reveni ki nou pe gannyen i ase o, me selman nou vilnerab dan lesans ki COVID in montre nou. Overnight, COVID, nou'n war ki nou lendistri touris in ganny demoli, e Sesel, pei konman pei in pas dan en move karder, parey nou dir. Dezyenm pwen ki nou'n met lanfaz lo la, se loss and damage. Loss and damage i en nouvo konsep ki pe ganny pouse e ki pe ganny apiye. Ki mannyer i vini sa? Loss and damage, nou Sesel, nou pa en pei endistriyalize, me selman lenpak lendistriyalizasyon i fer ki nou perdi, loss, e apre nou ganny andomaze. Annou pran par egzanp nou bann zenn letan ti al Aldabra pour fer netwayaz Aldabra. Aldabra napa en faktori plastik laba. Me selman zot in anmas plis ki, dan pti peryod letan, zot in anmas plis ki 25 tonn plastik. Saya de Mala, nou bato gard lakot, in fek fer letour, in anmas fad, ensidswit, tou bann zafer. So, alors, dan sa loss and damage, nou pe osi regard lenpak letan lanmer i monte. Lanmer i monte e bann laroul i tap pli for lo nou bann zil, lo nou lakot isi. Par egzanp, otour Mahé, Praslin, La Digue, nou deza war sa lenpak, me lo nou bann zil, nou war sa lenpak bokou plis ankor. So, sa loss and damage i en konsep ki ou a krwar i pour bann pei endistriyalize, me osi bann multinationals, zot pe konmans aksepte ki pour dir zot bezwen met e pe regarde ki mannyer pour etabli en fon pour ki sa bann pei i a met dan sa fon e bann pei i ava ganny ede, sa lasistans neseser. So sa i de pwen enportan ki nou'n met lanfaz lo la. Me apre sa, e se la osi kot CNN ti interview mwan lo sa size prensipal, e apre Bloomberg osi tou, apre i annan en zournal Lezip lo sa size. E nou Sesel, nou pe met lanfaz lo lefe ki nou bann emisyon carbon dioxide i preski zero. Me selman, non selman ki nou bann emisyon i preski zero, me nou, atraver nou mangliye e atraver seagrass, zerb lanmer, nou deza pe netway, nou deza pe retir tou sa carbon dioxide ki vin nou bann lemisyon. Me non selman ki nou netway sa ki pour nou, me nou pe osi netway sa ki pour lemonn. Alors nou, in fact, zot pou tande sa konsep net zero, ki bokou bann pei pe dir dan 2030, oubyen konman, be nou Sesel, nou deza lo sa nivo nou. Alors nou Sesel ozordi, e sa i enportan pour tou dimoun konnen, nou pa pe kontribye anver destriksyon nou planet. Okontrer, nou pe ede pour nou refer nou planet. E dan sa konteks, nou dan nou bann nationally determined contributions, bann NDCs ki apele, parski tou bann pei, zot vini, zot fer, zot regarde zot bann NDCs, kwa ki zot pou kontribye anver rezoud problenm planet. E nou, enn nou bann NDCs, sete ki dan lannen 2025, ant 2025 ek 2030, nou pou al lo 100% proteksyon mangliye. Me nou, gouvernman, nou'n pran sa desizyon ki pou dir sa i en keksoz ki nou kapab fer imedyatman. So, e mon'n profit COP27 pour mwan anonse ki pou dir 2023, komansman 2023, nou pou'n fini move anver proteksyon tou nou bann mangliye e tou nou seagrass. E sa de eleman, ankor enn fwa, zot ganny konsidere konman, apel li en lavabo si ou anvi. En lavabo ki kot tou bann carbon dioxide, ensidswit, i ganny netwaye. En sink, zot apel li dan son lekspresyon angle. E nou, nou pe dir, ben, we've got the sink. E nou, nou pe ede, alors nou pa kapab fer li nou tousel. E sa sete en pwen osi ki mon'n fer resorti dan mon pti ladres ki pou dir, nou, nou pe rod bann partnership. E dan sa bann partnership, se la kot, par egzanp, nou'n fek akeyir Prens Monaco. E sa lekspedisyon, ti en lekspedisyon tre enportan, parski ki sa lekspedisyon ti pe fer, e nou Sesel, nou'n donn li permisyon pour sa lekspedisyon pran serten bann sample koray, parski zot pe dir, regarde. Wi, nou annan bann progranm kot nou pe replant koray, reabilit koray. Me sa bann koray, se sa bann menm koray ki ti ganny detri avan. Alors, si sa blansisaz i retournen, eski tou bann zefor ki nou pe fer, ankor enn fwa, pou zis ganny detri? Alors, zot anvi pran bann esantiyon koray pour regarde si napa koray ki pli rezilyan. E nou ti osi war, letan ti pas sa gran blansisman koray, ki pou dir nou bann koray dan sid, zot ti survive sa blansisman. Alors, pran bann samples, anmenn dan zot laboratwar, ki enn bann pli gran laboratwar oseanik dan lemonn, fer bann experiments, e si zot nou pou trouve ki pou dir, be la i la, bann diferan samples koray ki pli rezilyan, then aprezan nou a kapab replant sa bann koray ki ava fer ki nou bann resif i ava reganny konstri ankor e i ava balanse. So sa i enn bann kontribisyon ki Sesel in fer. Letan nou ti welcome Blue Invest, Linyon Eropeen, ankor enn fwa, sete pour rod bann proze ki pou ede pour reabilit planet. Parski, well, letan nou pe dir reabilit planet, prensipalman losean, parski losean, 80% lemonn i losean. E se losean ki absorb plis lasaler sorti dan latmosfer, e an plis ki sa, bann seagrass, ensidswit, se zot ki retir plis carbon dioxide ki bann pye dibwa. So, e apre sa, byensir, Ocean Race, ankor enn fwa, en lot. So, Sesel, i pe zwe son rol, e la mon bezwen dir ki Sesel in byen ganny resevwar. Nou'n ganny idantifye konman en pei ki vilnerab, ki nou bann zil i kapab pe disparet, e deza la, parey mon'n deza osi dir zot, mon konn bann zil e nou war ki mannyer keksoz pe deroule kot serten nou bann zil pe deza sanz zot shape, serten batiman ki oparavan ti lo zil, ozordi i dan delo, i dan lanmer. E la, zisteman, letan mon pe regard, pran par egzanp Aldabra. Aldabra ki en raised atoll. E konman en raised atoll, i plito koray ki'n leve. Me tou sa lakot, kot ti annan disab, i pe disparet li dousman, dousman. E sa i pou fer ki i vin en menas pour torti. Parski avan torti ti mont lo disab pour li ponn, me la i bezwen pas dan bann koray, ensidswit, i pri, e tou sa la i vin bann danze, e nou, nou bezwen regarde ki mannyer nou tenir ki sa prensip ki lemonn in adopte, ki fodre pa ki tanperatir lemonn i mont par 1.5 degre. Parski si i mont par 1.5 degre, then nou vreman dan mal. Alor, an gro, Sesel in, nou'n met nou pwennvi devan e Minis Joubert li osi tou in kapab partisip dan serten forum pour fer. So, i annan sa kolaborasyon. Me selman, byensir, letan nou pe koz lo lanvironnman ki enportan, en kantite, e tou sa, nou bezwen regarde osi ki mannyer Sesel i benefisye. E la, par egzanp, lo zafer blue carbon, ki ozordi nou pe koz bokou lo la, atraver mangliye e tou, i resanble ki lemonn pe al dan sa direksyon kot pou ganny bann credits. E donk, Sesel, depandan lo ki direksyon nou ale, i posib ki demen nou ava trouv nou pe vann nou bann blue credits. E sa dan li menm li ava vin en lot sours lenvestisman. Parski byento lemonn pou regarde bann lakonpannyen, ensidswit, ki pe al fer biznes. Ki kantite emisyon ou pou fer? Be aprezan, si ou kapab aste blue credits, then aprezan, i ava offset en pe sa ki ou a pe fer, e sa i ava bann lezot fason pour benefisye bann lezot pei parey Sesel, e an plis ki sa, zafer det, kot dan lepase, Sesel in enn bann pei ki'n dir, be, annou sanz nou det, konmsi nou det ki nou annan, nou ava protez en serten porsyon nou losean, e alors, nou det i ava ganny efase. So, en pe tou sa bann keksoz. So, sa ki mon anvi dir, i annan en kantite keksoz ki pe arive. Konmsi ou sorti en COP27, kot ou a pe koz lo konservasyon, ou a pe koze ki mannyer Sesel i en sanpyon. E la, yer mon aprann ki pou dir en bato in ganny atrape avek plis ki 100 kilo torti abor e ki taler la i pou ariv dan por. Sa bann keksoz koumsa, parey nou dir an Kreol, i kas koul. Letan ou a pe pouse, apre sa, lo en lot kote, konmsi dimoun i kapab poz kestyon, be, ki degre serye Sesel i serye? Be se la kot, ankor enn fwa, tou Seselwa, nou bezwen partisip ladan, nou bezwen rantre ladan pour nou fer sir ki nou tou nou lo menm paz e nou tou nou pe bouz dan menm direksyon. Me letan nou'n COP, byensir, tou bann sef deta i la, ou ganny sans pour renouvle bann lanmitye, zot in ganny sans war en pe bann portre ki avek Prezidan Macron, mon'n osi ganny sans pour zwenn nouvo Premye Minis Sunak e First Minister Scotland, Sturgeon. Me an plis ki sa, nou enterese osi tou avek bann lezot eleman. Par egzanp, bann bilateral avek Tanzani. E la nou pe al for, ankor enn fwa, lo sa kote ki mannyer nou kapab korpere, involvement bann zenn, lagrikiltir, lenportasyon. So, byento la, i pou annan en delegasyon Sesel ki pou al la Tanzani. Nou pe osi koz avek, la mon anvi dir, Madagaskar. Mon'n ganny en zoli konversasyon avek Prezidan Rajoelina. I annan sa size lor, ki parey zot konnen, i en size ki serten politisyen pe fer en bann dezord, kan tou keksoz pe mars ekstrememan byen. E la mon menm kapab dir avek zot ki Madagaskar i menm pare akoz Sesel ki'n fer le neseser pour sezi sa lor ki ti pour zot, e nou, nou'n fini tonm dakor ki vedir nou pou rann zot sa lor, Madagascar i menm pare ki letan sa reveni ki zot pou gannyen lo la, pour zot donn Sesel en pti bout. Nou ava regarde ki mannyer sa i deroule, zis pour montre ki mannyer lanmitye i mars byen e relasyon ant Sesel ek Madagascar i en relasyon ki solid. Nou'n fek osi, parski nou teritwar ant Sesel ek Madagascar, i pa ti ankor, delimitasyon pa ti ankor finalize. Nou annan en lekip Seselwa ki ti Madagascar pour nou finaliz sa. E semenn prosenn, mon pou zwenn ankor Prezidan Rajoelina kot some Lafrankofoni pour nou finaliz serten keksoz. E apre sa, Sesel ek Madagascar pou fer en statement an relasyon, nou pa konnen si nou ava fer li letan nou Djerba, Tunisie li menm, en joint statement ant Sesel ek Madagascar lo tou sa bann size pour montre ki pou dir, konnen, i annan dimoun i rod tou kalite size pour leve, me kan ofet napa nanryen. Avek Prezidan Ruto, Kenya, enn bann keksoz ki in dir avek mwan, la i pe, ou konnen prezan ki i pe etabli li, be once ki fini etabli li, la tou sa bann MOUs ki nou'n sinyen, la nou pe al pouse menm lo la. Avek Sri Lanka ek Maldiv, dan larezyon, mon'n ganny sans zwenn Vis Prezidan Maldiv avek Prezidan Sri Lanka, kot nou pe, byento, konmdir ki Sri Lanka i osi tou i sorti dan bann sitiasyon, e mon'n soke vreman pour aprann ki Sri Lanka right now, son lenflasyon i 70%. Konmsi letan Sri Lanka pe koz lenflasyon 70%, e nou Sesel nou pe koz 3%. Konmsi i fer ou realize ki mannyer management nou lekonomi in vreman mars byen. Pour nou regarde dan sa Losean Endyen, ki mannyer nou kapab travay pli pre avek kanmarad. Donk, Rwanda, ankor enn fwa, zot pe atann nou avek en lekip pour nou regarde ki mannyer zot pou donn nou lasistans lo nivo ledikasyon, lo nivo sekirite, ensidswit. E mon'n osi ganny en sans pour dyalog avek Prezidan Izrael, parski Izrael, lo kote sekirite, nou deza annan serten lagreman ki nou'n sinyen pour zot asiste nou, par egzanp, lo border control e tou. E ofet, i annan en group border control la ki sipoze pou al Izrael pour zot ed nou avek nou prop bann demars. Mon bezwen dir ki mon'n osi, letan mon'n Lezip, parski sa en keksoz ki tou Seselwa i enterese, akoz tou Seselwa i konnen pour dir i annan trwa Seselwa ki dan prizon Cairo. Selman mon bezwen dir ki pour le moman la, Lezip pa le koz lo sa size. Mon'n koz avek zot minis pour lazistis e mon'n sey regard tou bann diferan eleman. Pour le moman, zot santans in sorti death penalty pour li vin life sentence. Zot in deza servi en kantite lannen. Mon pe menm demande ki posibilite, konbyen lannen ankor zot pou fer. E larepons ki mon'n gannyen se, la pour le moman, annou koz ankor ant 5 a 10 an, avan ki zot kapab annan okenn konsiderasyon. So, nou bezwen respekte sa pei, me selman sa pa vedir ki nou pa pou kontinyen koze pour nou regarde ki mannyer nou kapab asiste sa bann frer Seselwa. E zis pour azoute ki zot in sorti dan prizon kot zot ti ete avan, la zot dan prizon Cairo, e alor se pli fasil pour nou organiz bann vizit. Me selman, dyalog i la, e nou ava regarde, e sak fwa ki mon ava ganny sa posibilite, mon pou koze. Me selman, malerezman, mon bezwen dir avek bann fanmir espesyalman ki pozisyon Lezip i serye en kantite lo sa kote, alor nou bezwen donn li en pe plis letan. So, an gro, mon satisfe avek nou partisipasyon dan meeting, dan sa some COP27. Mon'n kit laba, avek mixed feelings, parski COP26 osi tou, nou ti retournen, zot ti annan tou sa bann promes, ensidswit, me apre napa gran keksoz ki'n arive. So, mon zis espere ki pou dir nou ava kapab ganny keksoz, spesyalman la ki nou pa pe zis dir donn larzan, me selman nou pe al spesifik, loss and damage, MVI, sa bann eleman. Me en pwen osi tou ki mon ti ava kontan fer resorti, ki letan mon'n laba, mon'n rankontre sef IMF, e mon'n vreman santi mon fyer konman dirizan Sesel, pour asiz avek sa madanm ek son asistan, lo lafason ki in koz lo Sesel. Konmsi ki mannyer Sesel in depas tou bann ekspektasyon, Sesel in vreman fer ekstrememan byen. Nou'n disiplinen dan nou management fiskal. Nou pe pran bann desizyon ki pe ed pei pour li avans devan. E la, en keksoz enteresan ki in dir mwan, parski mon'n koz ek li ankor lo MVI, e in dir avek mwan ki IMF pe prepar en progranm kot zot pou etabli en fon. E sa fon, i pou permet bann leta zil, prensipalman, pour nou kapab ganny akse avek bann loan ziska 30 milyon dolar, ensidswit. E in dir avek mwan ki Sesel i kalifye. Sesel i kalifye, la pour le moman i ava annan Bahamas avek Sesel ki kalifye, zisteman parski lafason ki nou'n manage nou lekonomi. So sa osi tou i pou donn nou en lot sours finansman. Par egzanp, la mon pe mazin bann pti proze lanvironnman, kot en rock armouring isi, en rock armouring laba, parey nou'n war miray Beau Vallon in fini. Me sa nou menm nou ki'n finanse, me selman in protez sa bout laba. Anse Golette, i osi tou, i pe al byen. Konmsi enn de bann proze, Anse Sévère, La Digue, enn de bann landrwa kot nou ava bezwen kapab, kekfwa sa i ava ed nou pour nou rod bann pti finansman pour nou konnen en proze 2 milyon, 3 milyon, nou ganny sa akse e lentere i ba en kantite. So, wi, avek IMF, ti vreman enteresan. E alor, nou kontinyen travay, nou kontinyen travay dir, e nou regarde ki mannyer nou kontinyen met Sesel lo map, e nou servi byen nou bann resours pour benefis nou pep. Msye Prezidan, ozordi apremidi nou tann ou'n koz lo proteksyon bann mangliye, proteksyon seagrass, gronman, etcetera. Nou konnen ki lo plan, i annan en nouvo devlopman ki sipoze fer Reef Hotel, kot i sipoze annan en BOP, si sa proze i go ahead avek en konblaz, i sipoze annan bann seagrass ki pou ganny detri. Petet ki pozisyon gouvernman lo la, akoz petet i pou kontradwir en pe sa lanbisyon pour protez seagrass. Apre, an menm tan, ou'n koz lo sa MVI. Nou aprann ki Labank Mondyal i pe fer survey lo lapovrete isi Sesel, kot zot in selekte zot bann dimoun zot menm, zot pa pe pas atraver gouvernman. Eski an relasyon avek sa MVI oubyen kwa egzakteman sa survey ki Labank Mondyal pe fer? OK, de keksoz. Labank Mondyal, li, tanzantan i fer bann diferan survey. E lapovrete i enn bann eleman ki toultan i fer survey lo la. E ofet, se Labank Mondyal osi tou ki ti fer en survey lo nou sistenm welfare. E zot bann konklizyon, zot ti sorti ki pou dir i annan labi en kantite e ki fodre i annan reform. E atraver sa, zot ti donn nou sipor pour bidze, ki ti tonm 20 milyon dolar oubyen en pti git plis. So, zot kontinyen fer zot bann keksoz e nou ava regarde ki zot resers i donnen. E i byen ki zot pe fer sa an deor gouvernman, pour ki gouvernman demen pa ganny akize konmkwa nou ki'n diriz zot, nou ki'n dir zot, me i en resers totalman endepandan. Ou dezyenm, si... Selman, lo sa, i napa nanryen pour fer avek sa MVI sa, i konpletman... Non, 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 i napa nanryen. Me selman, an menm tan ki mon pe dir i napa nanryen, i pou annan evantyelman. Parski Labank Mondyal i enn bann lenstitisyon finansyel ki enportan. Letan bann IMF, World Bank, African Development Bank, tousala, zot koz ansanm, e ki se, si tou bann diferan lenstitisyon zot tonm dakor ki pou dir annou al dan direksyon MVI, i pou arive. So alors, finalman, sakenn i ava met son pti bout e nou ava tonm lo en konklizyon. Letan ou pe nonm proteksyon, OK, ou nonm sa proze, sa proze, bann demars pe kontinyen ganny fer, mon pa vreman enterfer ladan, me selman, pwen ki ou pe fer resorti i enportan. Letan ou dir proteksyon, proteksyon pa vedir ki ou les tou keksoz zis pous brit an blan, parey nou pe dir. Par egzanp, i annan bokou pei, Kenya, i pou dir i pe protez lelefan 100%. Me selman si anmezir ki i pe proteze, i vin tro bokou, ki aprezan i vin en menas pour bann kominote. I pou fer sa ki nou apel culling, i pou touy en pe lelefan. Menm parey avek proteksyon lanvironnman. E la mon kapab dir avek ou, Aldabra. Aldabra i en leritaz mondyal, kot, an prensip, nou les lanatir pran kontrol. Me selman, tou dernyerman la, Aldabra in bezwen koup en pe mangliye. Akoz in koup en pe mangliye? Pour fer sir ki bann rangers, bann dimoun i ganny akse avek serten landrwa. Akoz si ou pa fer sa, ou pa pou ganny okenn akse. So, i pou annan bann lenstans, menm si ou pe koz lo 100% proteksyon, kot ou pou bezwen, pour en devlopman, ou bezwen fer serten sakrifis, koup en serten kantite, detri en pti poursantaz, me selman a tou moman bann eksper zot pou regarde ki mannyer sa i pa pou vin kont sa prensip oubyen detri sa prensip. Menm parey, letan ou regard Lemuria. Non, non, Ephelia. Ephelia. Letan ti pe fer son semen pour li ariv kot son lotel, in bezwen koup en pe mangliye. Me selman, lenportan se ki letan ou koupe, apre sa, swa ou kapab reabilit li, plant ankor, sa prensip, koup en pye dibwa, replant enn. Tousala se pour kontinyen donn sa balans. E nou Sesel an menm tan, nou pe fer bann resers. Nou pe fer bann resers lo kote ki annan sa bann seagrass meadows. E lemonn antye pe fer sa bann resers. Par egzanp, letan nou pe koz lo Saya de Malha ki nou jointly manage avek Maurice. La Bahamas, li osi tou, in fek fer resers an servan reken, ensidswit, pour li dekouver en gran seagrass meadow. So, nou, anmezir ki nou pe koz lo devlopman, i pou bezwen mars an liny avek nou progranm devlopman, me selman lenportans se sa proteksyon a 100% ki nou met lanfaz lo la. Mr. President, you've been pushing heavily for the cause of small island states at every opportunity, including the COP27. My initial question was, do you think the world and Seychelles are paying attention, taking it seriously? And now you've just mentioned with regard to the tortoises, so that kind of pushes a bit more on my question, especially Seychellois. So your opinion on, are we taking it seriously? Are we paying attention to your voice? I would definitely say yes, the world is taking it seriously. And you have to bear in mind that right now we even have an organization, AOSIS, the Alliance of Small Island States. And whenever there is a big summit in New York, that organization met, and you have all those island states represented. At COP27, we also had such a meeting. So the AOSIS is being taken seriously. And this is why we are the ones pushing for this MVI. But whether the voice of Seychelles or whether Seychellois are taking things seriously, this is a totally different story. I mean, I'm totally discouraged when I find that people who are supposed to be showing the beauty of the Seychelles are involved in poaching activities. This is totally unacceptable. So I will definitely make a call to Seychellois to say, let us all sing from the same hymn sheet. I mean, don't allow the leaders to push for Seychelles and to get the concessional financing, whilst, on the other hand, we find ourselves in a position where our locals are acting as cowboys and just destroying whatever comes their way. But I must say, I was also encouraged. As soon as I landed, the minister was telling me that he got some photos of, well, from a friend at Intendance, where a turtle was allowed to go on shore, lay its eggs, and then go back. So there are people who are very conscious, and here I must encourage and take my hat off to the youth. And at COP27, we had a couple of young people, young Seychellois, who were pushing that agenda. And they were giving lectures, they were promoting Seychelles, and that was in relation to the, well, I met them at the event for the Blue Wall Initiative, the Great Blue Wall, which we want to push so that the world comes together and we establish that Great Blue Wall to promote the protection of the ocean and to see how we can further protect the planet. So a lot of young people, and I know, be it on Mahé, Praslin, La Digue, and more so on Aldabra, where most of the Seychellois scientists doing their research are young people, and especially young women. So I would like to encourage our people to go in that direction. Msye Prezidan, nou la sorti Sharm el Sheikh, i paret zot annan en pti pe plis optimizm ki dernyen COP ki ti annan. Kwa ki'n sanze ki zot en pti pe pli pozitiv? Eski zot krwar pour dir sa voyaz, bann dimoun ki zot in asosye avek, pou aktyelman ede ki nou pou ganny sa bann peyman pour konpansasyon avek tou bann keksoz ki'n ganny promet? Letan mon dir konmsi mon en pti git plis loptimizm, se parski konmsi mon santi pli focused. Konmsi ou pa pe zis koz proteksyon planet an zeneral, me spesyalman pour nou Sesel e pour bann pti leta zil, nou pe koz loss and damage, MVI. E sa pour nou i enportan. Nou pe koz just transition, pour nou sorti fossil, pour nou vin renewable. Konmsi i annan bann tenm pli spesifik ki nou pe koz lo la. E si nou kapab devlop sa azanda dan en fason pli spesifik, alor se pou pli fasil pour nou vin koz avek bann lorganizasyon enternasyonal. Olye nek vini dir, be nou bezwen larzan pour nou protez lanvironnman. Nou kapab vini dir, be, gade, laport Zil Remi, la i la ki mannyer i ti ete kot lakaz ti lo later, la ozordi i dan delo sale. Nou kapab vini montre Desroches, kot la nou pe met bann gro boul pour kas sa surge laroul. Nou kapab dir, be, nou ti napa tou sa la. Be la i la kot nou ete ozordi, alors nou pou bezwen. So, se sa, dan en serten sans, ki donn mwan en pti git plis loptimizm, dan lesans ki we are more focused. Tandis ki an 2021, Scotland, nou pa ti sa degre focused. So, mon zis espere. Me selman, ou konnen dan lavi osi annan dezapwentman. E mwan, mon zis espere ki nou pa ava dezapwente. Ou'n mansyonnen pour dir zot pe fer desann dat ki nou pou fini met proteksyon mangroves avek seagrass. Dat avan ti en pti pe pli avanse. Eski sa i en keksoz ki Sesel pou kapab mentenir? Eski nou pou ariv kot nou sipoze arive avek? Sa i fasil pour nou fer. I fasil pour nou fer. E nou deza dan sa direksyon. I zis ki la aprezan nou dat i retourn, nou dat i vin pli avan. E wi, e mwan mon determinen pour pour ki Sesel i ale dan sa direksyon, e boner 2023, nou ava proklame. E se pour sa rezon osi ki mon'n swazir en some sitan enportan parey COP27 pour dir, la i la ki Sesel pe al fer. Parski sa aprezan i azout avek nou 32% proteksyon nou bann losean, nou ban lo, total ban lo single use plastic, lo balon, ensidswit, e nou bann demars vizavi lapes, OK, kot industrial fishing, kot nou annan bann kota, e Sesel pe fer bann rapor avek FITI, Fisheries International Transparency, konmsi pour montre ki pour dir Sesel, letan ou koz lo Sesel, ou a pe koz avek en partner ki serye. Sa i enportan en kantite. Msye Prezidan, nou touzour look forward ler ou fer bann diskisyon bilateral avek UAE, la nou ankor, nou zwenn avek bann dirizan, petet en pti pe en kontrandi lo sa rankont. UAE, wi, toultan i enteresan e mon'n zwenn Sheikh Mohammed, Sharm El Sheikh, e apre sa, letan mon'n retournen la, mon'n osi ganny en konversasyon avek bann dirizan pour nou kapab reafirm ankor tou bann proze. E la mon bezwen dir ki relasyon, ankor enn fwa, i kontinyen grandi e tou nou bann proze in liste e zot pe go ahead. Zot pe go ahead. E petet mon kapab dir avek ou la toudswit, bann ki pe al demare la byento, i pou annan ICD, pour sa sant pour ICD, sant reabilitasyon. Nou pe osi koz lo proze lakaz Barbarons, proze West Coast Road, kontrakter in fini mobilize. Semen ki pou sorti Anse La Mouche ziska Kordgard Baie Lazare. E la nou pe koz an term, e ankor enn fwa, in fini, pou sorti Baie Lazare pou ariv ziska Lentandans. An pasan par sa landrwa la ki danzere la, ki mannyer i apele? Maravi, Maravi tou i ava annan, konmsi pou elarzi sa semen. So, tou sa bann diferan proze, e byensir, nou annan ankor en kantite bann lezot pti pti proze ki lasistans pour lapolis, espesyalman lapolis trafik, ki lasistans avek lisyen, sa i ongoing. Lasistans an term pour lenerzi renouvlab, lo Praslin, lo La Digue, e osi waste to energy. So, tou sa bann keksoz i on track, e so sa relasyon i kontinyen vreman for. Sa se redevlopman airport, akoz mon rapel. Ah, wi. Wi. Wi, letan nou pe koz redevlopman airport, nou pe koz son soz fizik, e la, i annan en lakor ki'n sinyen, e Minis Transpor i ava kapab donnen, SCAA, ensidswit, ti annan konmsi konman en pti tender, e Abu Dhabi Airports, ADAC ki'n ganny sa kontra pour li design sa nouvo airport ek tou bann fasilite. So, sa osi tou pe bouze. Letan nou pe koz an term en hub, hub dan lesans ki fodre nou konpran byen sa konsep hub. I plito pour donn sa bann lezot freedoms kot, par egzanp, lontan, ou ti war British Airways, i sorti, i pas Sesel, ou pran pasaze, e ou al Moris, e apre letan i retournen, sa bann diferan freedoms. E dan menm fason ki, par egzanp, Emirates. Emirates, i pe regard posibilite pour li devlop Madagascar. Alor, sa prezan, i pe regarde ki pou dir, be, eski i ava plito sorti UAE, i a vin Sesel, e aprezan, from Sesel, i ava al Madagascar. So, dan lesans la ki letan i pou retournen osi tou, i pou retourn Sesel avan i al UAE. So, dan sa sans la, i vin konman en hub, me non pa, ou pa pou war 15 avyon Emirates la in park e ki konmsi nou vin en pti Dubai, non. Me sa kalite Turkish Airlines, par egzanp, i ti sorti Turkey, i ti vin Sesel, apre i ti al Comores. Konmsi sa bann kalite devlopman. Retourn lo kestyon lanvironnman. An 2016, i annan en letid ki Labank Mondyal ti fer isi, kot zot, dapre zot statistik, zot ti montre ki omwen 70 dimoun par an i mor isi Sesel akoz polisyon dan ler. Eski Sesel i annan lentansyon petet fer en stasyon kot nou kapab mezir nivo polisyon dan ler, parey nou konnen i annan bann bato ki larg karbonn, i annan dife landfill ki arive tanzantan, e bann karbonn ki bis, whatever, i large. Apre osi, ler ou'n koz lo, dan ou bann prezantasyon laba kot COP27, ou'n petet fer en pti pe menas kot ou'n dir ki nou konnen Sesel i annan kontra ki'n sinyen pour leksplorasyon petrol avek serten lakonpannyen etranze, kot petet ou'n dir ki si bann gran pei pa gard zot promes pour onor bann promes ki zot in fer avek nou, bann promes finansman, bann lezot langazman, ki Sesel pou fouy son petrol, e pour al avek leksplorasyon petrol, ki i annan dimoun pa'n tro tro konpran en pti pe sa pti menas, zot pe demande si en bon teknik ki ou'n servi ler ou'n dir sa. Mersi. Well, be mon a konmans ek sa, dimoun pa'n konpran mwan ditou alors. It's amazing, parfwa ou dir en keksoz e dimoun pa konpran ou ditou. E lafason ki ou'n met sa, zot pa'n konpran mwan ditou. Mon pa'n zanmen menas personn. Mon pa'n zanmen fer okenn menas. Sa ki mon'n dir, se Sesel, e sa ti dan interview avek Bloomberg, kot mon'n dir, Sesel i dan en pozisyon kot i annan son vilnerabilite, me an menm tan, Sesel i bezwen konnen kwa ki i annan. E se pour sa rezon nou pe fer leksplorasyon. E ki i annan en diferans ant leksplorasyon avek leksplwatasyon. Letan nou pou'n konnen kwa ki nou annan, then nou pou kapab dan en pozisyon for pour nou met nou kart lo latab. Parski sa bann menm pei ozordi ki pe dir pa bezwen fer leksplwatasyon, zot, zot pe fer. Nou'n fek war Lanmerik la, par egzanp, letan avek sitiasyon Ukraine, in dir i pe al ogmant son prodiksyon. Nou'n war serten pei ki'n dir zot pe al retourn lo servi sarbon. Nou'n war Lalmanny ki'n dir ki son just transition, parey nou apele, kot i ti'n fer son plan pour li sorti lo nikleer, aprezan la i pe prolonze akoz sitiasyon an Ukraine. So nou Sesel, regarde ki nou annan ozordi. Nou annan tourizm, e balanse ki COVID in fer ek li. Nou annan lapes, e toultan mon dir, sa bann ton zonn la, zot pa anmenn paspor Seselwa zot. Sa bann ton zonn, zot dan lanmer Sesel ozordi, apre sa en pti kou zot dan lanmer Somali, zot dan lezot parti. So, lapes i nou dezyenm pilye. Be apard sa, ok, nou pe fer, regard bann eleman finansyel, offshore, ensidswit, sa bann del, me ki kantite? E pourtan, lemonn i anvi ki nou sorti lo fossil pour nou al lo renewable. E sa i ser en kantite. E an menm tan, pa bliye pour dir i annan en lipokrizi. Parski sa bann menm pei ki pe dir ek ou sorti, zot ki pe prodwir sa bann zafer. Ki konmsi letan ou pou sorti, zot, zot pou anvoy zot bann envestiser pour zot vin eksplwat ou. So, mwan mon dir ki i enportan pour nou Sesel konnen kwa ki nou annan, e sa i ava fer ki nou ava kapab annan bann pli bon negosyasyon. E si bann negosyasyon i vedir ki letan nou met nou kart lo latab, nou dir nou annan sa, e pei dir pa bezwen al eksplwat sa, me nou ava lemonn, COP, it's about lemonn, kot nou tou nou anvi tonm dakor, then i ok. Me selman nou la pour le moman nou lo leksplorasyon, e i enportan pour nou kapab konnen kote nou debout, me leksplwatasyon sa i ava en lot size pour en lot moman, parski annou pa bliye, i annan bokou sa bann pei. Par egzanp, menm letan ou koz lo bann lafore Congo, which is sa Green Belt Initiative. Zot dir avek ou, pa bezwen koup pye dibwa. Me selman, eski ou ekspekte ki pour dir sa bann kominote pou mor anba zot pye dibwa? Oubyen pou annan en moman kot zot pou dir, e, tyonbo en kou nou pe mor, nou annan en pye dibwa la ki kapab donn nou de trwa lasyet manze pour ankor 2 an, e alor zot pou eksplwate. So this is where nou bezwen rantre dan en dyalog serye. Ki pour dir sa bann ki annan larzan, zot anvi protez planet, annou protez li seryezman. Mwan, mon annan mon pye dibwa, ou ava ed mwan pour mon protez mon pye dibwa, e lemonn i ava ganny loksizenn. Nou, Sesel, demen si nou dekouver nou annan petrol, nou ava dir, annou kit sa petrol la menm, me selman nou ava regarde ki mannyer ou pou ed nou, pour nou kapab sirviv konman en pep. I vin menm parey avek nou, letan nou pe koz lo carbon credits. Carbon credits, nou'n fer tou sa resers. E sa en keksoz ki nou pa tro koz lo la. Nou'n fer resers pour nou regarde ki kantite blue carbon ki nou annan, ki'n ganny prodwi atraver nou bann mangliye, atraver nou bann seagrass. Be apre sa ki nou pou fer, nou'n fer zis fer resers, nou pou reste la menm? Non. Nou pou bouze pour nou dir, be, la, nou regarde ki mannyer ou kapab aste sa blue credits pour nou kapab benefisye. It's about ki mannyer nou benefisye, me selman no threats to anybody, me nou pe focus lo leksplorasyon pour nou konnen. E i pa premye leksplorasyon ki fer, i deza annan en lot lakonpannyen ki pe fer leksplorasyon la, e sa i dezyenm, e letan mon'n eksplik sa klerman avek Bloomberg, zot in sezi sa klerman. Wi. Mon kapab dir avek ou ki letan nou'n fer sa meeting apre dife lo landfill, sa i enn bann size ki Minis Joubert li menm li in leve, e nou pe fer bann demars pour nou ganny bann lekipman pour nou kapab teste air quality. Parski akoz sa in come about, letan nou'n, nek zis nou'n dir i annan dife lo landfill, ferm lekol, ferm isi, ferm laba, san ki nou aktyelman konnen ki kalite saler ki annan dan latmosfer. So, nou pe al dan sa direksyon pour nou acquire bann masin ki ava teste air quality. E sa i ava a tou moman, pa zis letan i annan en lensidan, me a tou moman, pour nou kapab konnen ki nou air quality, parski menm dimoun i koze lo stasyon PUC, lafimen ki toultan pe sorti e tou. Nou la, nou konnen ki pour dir tou nou bann emisyon, nou bann mangliye avek seagrass i netwaye, me selman sa pa vedir ki son air quality i vreman bon. Posib ki i annan keksoz dan sa air quality ki pa bon, e ki kalite kemikal ki annan ladan. E kwa ki nou bezwen fer pour nou, par egzanp, sa PUC. Eski i annan bann kemikal ki pwazonnen, e ki alors nou bezwen regarde ki kalite fuel ki nou fer vini, tousala se bann size ki, letan nou pe koz lo air quality, nou ava kapab balanse pour nou fer sir ki, parski this is a right, sa i en human right sa, pour nou respir bon ler, e ki nou ava fer sir ki drwa nou pep lo sa nivo i vreman ganny respekte e rekonnet. Eski bann pei in voice out ki zot ti mekontan ki bann promes lansyen COP pa'n ganny realize? Si ou kapab dir nou en pti pe lo la. E eski ou pa krwar i en pert de tan osi, konmsi tou le lannen zot zwenn bann pei, apre zot pa fulfill sa bann promes? And then lot keksoz ki ou'n dir ankor, ou'n dir koumsa ki Sesel pa kontribye ditou, konmsi preske zero emisyon karbonn, right? Me sa pa pou vin en mesaz kontradiktwar pour nou Seselwa ki nou pe ranpli nou landfill de jour en jour? Wi, bokou pei in eksprim zot klerman, spesyalman bann sorti dan lorganizasyon AOSIS. Par egzanp, mon mazin Premye Minis Mia Mottley, ki, konmdir koze, in agresiv menm lo sa size. Wi, in eksprimen, mwan osi tou mon'n eksprimen. Ki pou dir, mwan lafason ki mon'n met li, mon dir, mon espere nou sorti Sharm el Sheikh ki ganny apele Site Lape, avek en lagreman lape avek planet, e non pa zis avek bann promes ki apre pa ganny akonpli. So wi, sa in ganny eksprimen partou, e menm bann pei ki ti'n fer bann promes, zot in rekonnet ki pou dir bann promes pa'n vini, me selman, byensir, pe donn tou kalite leskiz, ki pou dir, wi, nou ti fer sa promes, me apre sa in vin lager Ukraine, in annan lager Lerop, Lanmerik tou in involve ladan, alors nou bezwen anpese, e ki efektivman se sa ki'n arive. Kot zot ti sipoze kontribye 100 bilyon dolar pour sak lannen, zot pa'n donnen 100 bilyon dolar, tandis ki pour al dan lager Ukraine, nou'n tann trilyon, nou pe koz trilyon laba. E so, lo sa kote, in byen ganny fer sorti sa mesaz. Lo kote landfill, non, fodre nou konpran ki pou dir landfill li, i pa anmenn emisyon. Well, dife la nou pe fer en fason pour nou met li anba kontrol. Se bann pei endistriyalize ki pe servi tou bann, konmsi sa volim CO2 ki zot anvoy dan latmosfer ki terib. Tandis ki nou, menm si en dife i pran lo landfill, nou emisyon i still preski, i still, well, ou emit en pe, me selman nou take care of sa. Pandan ou labsans la, sa semenn, swivan en progranm Lopinyon, kot size ti lo en sitiasyon ki'n arive avek enn bann minis ki'n enplike dan en aksidan. E swivan sa, nou'n vwar ki State House in zwenn avek bann State House, atraver Vis Prezidan e Minis Dezinyen, zot in zwenn avek bann dirizan SBC pour diskit sa size. E bokou dimoun pe dir ki sa i pe enterfer avek lendepandans SBC. Ki ou lopinyon lo la? Toultan mon bezwen retourn lo larealite e pour nou konpran prensip. Premye prensip, se ou annan ou en gouvernman, en dimoun i ganny elekte. Letan en prezidan i ganny elekte, i prensipalman pran trwa responsabilite. Premye responsabilite se sef deta, dezyenm se sef gouvernman, e trwazyenm, komandan an sef. Finalman, i regard sekirite. Koman sef deta i annan responsabilite zeneral lo tou sa ki pase dan pei? E lendepandans, sa ki nou konsider konman lendepandans, i annan pour fer avek, basically, ladministrasyon e ki mannyer zot pran serten zot bann desizyon. Absoliman parey ou koz lendepandans zidisyer. Me, finalman, tou sa bann bodies, koman sef deta, ou annan sa responsabilite pour regarde ki mannyer i pe ale. Se sa ki dimoun i bezwen konpran byen. Par egzanp, si i annan en leokri lo lafason ki lazistis pe ganny fer dan pei, case pe tarde, dimoun pa pe ganny, i pou mon responsabilite konman sef deta pour mwan kriy sef ziz, pour mwan dir avek li, CJ, i annan en leokri lo lafason ki lazistis pe ganny deroule. Pep pa pe satisfe avek lafason keksoz pe ale. SBC, nou koz lo lendepandans SBC. Me i reste responsabilite, mon responsabilite konman sef deta pour mwan oversee, pour regarde ki mannyer keksoz pe ale. E annou vin spesifik lo sa ka. SBC ti'n fer en lanons, e kot i annan serten kontradiksyon. E la mon anvi koup sa bout ki se SBC ki anvi mon koz lo SBC. Pour ki nou ganny li kler. SBC ki pe demann mwan sa kestyon. SBC ti'n pas en polisi kot oparavan zot pa ti nonm non personn letan ti annan case an kour. In menm annan zournalis SBC ki'n aret travay akoz li ti krwar ki pou dir fodre zot nonm non dimoun ki al ankour lo bann ka enportan. Apre sa, SBC in sanz son polisi. In dir, letan en dimoun i ganny sarze, nou pou mansyonn son non. Be ki'n arive la? La ankor gran, SBC in sanz son polisi ankor. Tandis ki letan mon regard Telesesel, Telesesel li, i annan en lot polisi. Kot li i dir, i pa pou mansyonn non personn ziska ki case i fini, zizman i ganny rann. SBC in deside pour li fer en progranm lo en minis ki pa ankor ganny sarze, pa ankor ganny sarze, Minis Derjacques. Nou pa konnen si i pou ganny sarze. Sa oditer, Attorney General ki pou pran sa. Be, nou bezwen demann kestyon. E se pour sa rezon ki, dan mon labsans, Vis Prezidan in kriy board, in kriy CEO SBC, in dir avek li, anmenn nenport dimoun ki anvi, parski i annan en board. E in vin CEO, Deputy CEO, avek de manm board pour ganny en konversasyon, pour regarde ki pe arive. Minis Derjacques i en sitwayen in the first place. E nou bezwen regarde aprezan ki pou arive demen SBC. Letan, parski nou, nou pe koz rule of law. Rule of law i aplik pour tou sitwayen parey. Se pour sa rezon ki nou dir, napa en sitwayen ki par lao lalwa. En minis i pa par lao lalwa. E lapolis, letan in aret, letan sa sitiasyon in arive, lapolis in fer son travay byen. In tret Minis Derjacques konman en sitwayen Sesel. Me aprezan, ou balanse vizavi SBC. E se sa, sa konversasyon ki'n pase. E i en konversasyon normal. Me selman, nou, lo kote gouvernman, nou koz lo latransparans. Sa meeting avek SBC, nou ti'n kapab fer li san ki lepep Seselwa ti pou konnen. Ki gouvernman in deside fer? Fer sorti en press communiqué pour ki tou dimoun i konnen ki pou dir in annan en meeting ant gouvernman avek, si nou pa ti'n fer, e apre zot ti'n tande, ti pou dir la, i la pe kasyet anba anba, pe donn lord par anba anba SBC. Non, nou pa'n fer sa, nou. Nou'n vini, nou'n koz direk, onnetman, e la, mwan sa ki mon espere, se ki SBC, atraver sa konversasyon, SBC i ava vini, i ava donn nou son, apre ki i ava zwenn ek son board, sa i pou zot desizyon. Parey ki gouvernman pa ti enterfer lo zot desizyon pour nonm non dimoun letan i ganny sarze oubyen non, ensidswit. Dan menm fason, SBC aprezan, i pou bezwen vin devan lepep Seselwa pour dir kwa ki zot nouvo polisi. Eski zot pou annan zot en polisi, enn pour zofisye gouvernman, en lot pour sitwayen ordiner, ki zot pou fer? Vini dir nou. Si demen, letan Wavel Ramkalawan oubyen Clive oubyen VP, si i ariv en aksidan, deswit zot pou dir, ozordi, 5 er apremidi, ti annan en aksidan kot Clive Camille ti tap en gard oubyen Clive Camille ti ganny, nou bezwen keksoz kler. Se sa ki nou bezwen. E sa napa nanryen pour fer avek laliberte lekspresyon. Napa nanryen pour fer avek laliberte lekspresyon. E se la kot toultan nou bezwen edik nou dimoun. E si ti annan en problenm pour fer avek laliberte lekspresyon, e ki gouvernman ti pe kontrole, be Vis Prezidan ti'n donn en lord SBC pour dir pa zanmen al interview, pa zanmen al interview Leader Lopozisyon. Be pa Leader Lopozisyon ti ganny interview. E se sa ki nou bezwen met li an konteks. Ganny keksoz kler, annan bann polisi kler, e aprezan nou ava kapab ale, nou ava kapab bouze. La, par egzanp, bon, bann zafer torti. Demen bomaten zot pe al ankour. Letan zot pou al ankour, eski SBC pou dir non sa bann dimoun oubyen non? Be si i ti en minis, zot ti pou dir? Se sa ki nou anvi. Nou anvi laklarte. Me selman anmenmtan, mon anvi anmenmtan dir en lot keksoz. Ou konnen sa zafer laliberte lekspresyon, i en keksoz ki nou bezwen fer byen atansyon avek. Parski mon pa konnen si en lot kestyon ou ti pe al demann mwan lo bann teks ki pe sirkile, kot ou ganny bann dimoun ki pe ensilte Onorab Naddy Zialor akoz in fer en speech dan Lasanble. E i pe ganny ensilte akoz son dezabilite. I annan ser en politisyen prominan dan pei ki'n dir i anvi pran sa de bekiy ki i mars avek e kraz son ledan. I annan en dimoun ki dan lansennyman, ki pe ansenny nou bann teachers, ki li osi tou in dir sa i son santiman pour li pran sa bekiy e bat sa dimoun avek. I annan en lot ki pa Sesel la pour le moman, li i dir tou kalite. Eski se sa laliberte lekspresyon ki nou anvi dan sa pei? Eski laliberte lekspresyon i vedir nou kapab ensilte dimoun ki mannyer nou anvi, maltret dimoun ki mannyer nou anvi, ensilte en dimoun akoz son sitiasyon lavi? Kisisa sa laliberte lekspresyon ki nou vreman anvi? E la, se pour sa rezon ki nou'n pas lalwa an term hate speech. Sa i apele hate, sa i legzanp kler hate speech. Kot en dimoun, akoz son andikap, akoz son dezabilite, akoz in koze, e son lopinyon i diferan avek en lot, zot anvi bat li. So, laliberte lekspresyon, mon krwar ki nou'n, definitivman, nou'n move dan en nouvo ler dan nou listwar pei, kot dimoun i kapab koze, eksprim li, tousala. Me selman aprezan nou bezwen balanse, be kisisa vreman sa laliberte? Eski mon dir tou, mon pa respekte ou, mon vin sa ki mon anvi, en zour mon polisi koumsa, lannmen i sanze, en zour akoz ou minis, lot zour akoz ou pa en minis, nou tret ou diferan, me non. Nou, nou pozisyon konman en gouvernman, i bezwen annan en lareg pour tou. E ozordi mon pou dir klerman, letan ti ariv sa aksidan ki ti involve Minis Derjacques, mwan mon pa'n involve ladan. Mon pa'n involve pour en sel rezon. Les lapolis fer son travay. E lapolis in fer tou son travay, in anmenn Minis Derjacques dan kordgard, in fer tou bann prosedir, e mon kapab dir avek ou, lapolis pa'n large, zot ti dir dan zot press conference zot menm, mon pa pe dir nanryen nouvo. Zot pa ti les Minis Derjacques al se li ziska ki zot ti ganny konfirmasyon ki pou dir sa dimoun lopital kot casualty pe al ganny large. Akfer nou bezwen aprezan ziz Minis Derjacques lo televizyon? Was it fair? Eski Minis Derjacques in ganny trete byen? Eski bann prosedir in byen? Be les lapolis fer son travay. E mwan mon krwar e mon pou dir li dan en fason for, mon krwar ki pou dir sa progranm, sa bout, zot in al tro lwen. Akoz i annan en case ki anba lenvestigasyon lapolis, personn pa ankor ganny sarze, lapolis i ankor pe anmas son bann levidans, me li, SBC, in anmenn trwa dimoun pour vin diskit lo la. Mon parey ou konnen, mwan mon koz fran, mon koz direk. E se sa mon pozisyon, e mon krwar ki pou dir sa ki gouvernman i fer atraver Vis-Prezidan, pour kriy bann dimoun pour koze lo board SBC was the right thing to do. Pour asize pour balanse, e la, prezan, boul i dan kort SBC, pour zot regarde ki pou zot pozisyon a lavenir lo sa bann size parey, e pour SBC e tou dimoun gard an tet ki pou dir Sesel i en pei ki ganny dirize par anba the rule of law. Napa personn ki par lao lalwa. E pa bliye ki pou dir sa pa ti egziste avan. In annan minis avan ki'n fer aksidan fatal, ki'n touy zanfan. Nou tou nou konnen pou dir sa letan SBC pa ti ganny drwa raporte sa bann keksoz koumsa. E ki napa okenn case. So, nou, nou pe montre sa nouvo lapros. E si demen lapolis i trouv levidans pour zot sarz Minis Derjacques, mwan konman Prezidan, mon pa pou enterfer ladan. Minis Derjacques i ava fer fas avek lazistis parey ki ou, ou ti ava fer fas avek lazistis. Napa en pwa de mezir anba sa sistenm, i en pwa, en mezir ki aplik pour tou sitwayen. Msye Prezidan, selman an menm tan la, ler ou'n koz lo sa zafer nonm non, pa nonm non, i paret ki sa in pran en tournir diferan avek case bann Valabhji ki ankour, kot ou ti prezant en sitiasyon, menm dan bann konferans lapres, kot ou ti dir, petet i pa fer sans nou pa nonm non akoz tou dimoun i konnen lekel, tou dimoun i konnen ki pe pase. E dan ka Minis Derjacques osi, vi ki in dan nouvel depi byen boner, tou dimoun i konnen en pti pe sa sitiasyon, konmsi kote sa problenm i vini. Sa i zot, SBC ki bezwen pran en policy position. Sa napa nanryen. Mwan, mon kapab, mwan konman en sitwayen, mon annan mon lopinyon. Telesesel i annan son lopinyon. Nasyon i annan son lopinyon. Lot, SBC konman the state broadcaster, li bezwen annan en pozisyon kler. I bezwen annan en pozisyon kler. E ki mon espere ki pou dir, sa ki'n arive la, ankor enn fwa, mon, an menm tan, konpran mwan byen. Tou keksoz ki arive dan lavi, mwan, mon pran li konman en learning experience. E sa ki'n arive la, i fer premye fwa dan sa nouvo ladministrasyon, in ariv en lensidan ki konsern en minis, prezan SBC li son board, i bezwen asize regarde ki pozisyon ki nou pran. Letan i konsern en minis, letan i konsern en lot zofisye, letan i konsern en dimoun ki napa en pozisyon dan pei. Se sa bann keksoz ki pou kler, e sa i ava osi ed zot konman zournalis, pour zot konnen ki pou dir, be, la i la, sa bann guidelines, e letan mon pou al fer mon raportaz, la i la ki mon pou enkli ladan, pour evite ki, parski ozordi an menm tan, dan sa pei la, tou dimoun i konn semen lakour. Tou dimoun i konn avoka. Parski, zisteman, i annan sa bann akse, ou pa pou ganny menase, napa nanryen ki pou arive avek ou. E ou pou swiv gouvernman, ou ka pou ganny ekoute, pou napa nanryen ki pou evite ki keksoz i bouze. So, mon krwar ki now is the time, e mwan, mon ti ava, si mwan, ki mannyer mon konpran, se sa ki'n arive, SBC in dir, zot pe al lo zot board pour zot regard sa size. Parski deza, dan meeting menm, dan meeting menm, ti annan diferan pwennvi lo lapar SBC. Resaman la, i annan, par egzanp, lo rezo sosyal, i annan en pti klip osi ki pe sirkile kot Minis Finans pe dir ki sa zafer fer desann pri lavi i pa posib. E nou konnen ki LDS dan son bann kanpanny, enn bann keksoz ki ti met bokou lanfaz lo la, se fer desann pri lavi. E sa i osi en keksoz ki dan rally US ki'n annan resaman, zot in koz lo la, e nou aprann osi ki zot enformen ki pandan sa lamars byento, kot pri lavi osi i o sant sa lamars. Apre osi, Msye Prezidan, nou konnen resaman ou ti al kot Minister Later ek Lakaz, kot ou ti al regard serten file. Petet serten dimoun pe demande ki kalite file ki ou'n al regarde, konmsi si bann dimoun ki'n ekrir ou, konmsi akoz ou'n bezwen deplase pour al regard serten file. Apre, anmenmtan, i annan sekreter prensipal pour later ki nou konnen in ganny sispann, selman ki'n ganny dir pe ganny tou son saler. I annan dimoun pe demande ki son stati, petet si pou ganny ranplase, ki pou arive. Anmenmtan osi, i annan sef egzekitif LWMA ki nou pa tro tro konn son stati. Mersi. Premyerman, mon pou dir lo sa de dernyen ka, mon pa pou fer en progranm lopinyon lo la, akoz sa i pe ganny dealt with avek Public Service Bureau. Sa mon pa pou fer okenn komanter lo la. Lo kote vizit kot biro later, mon Prezidan, mwan, mon sef legzekitif. Tou bann minis se mon bann kolaborater. Mon kapab al vizit okenn minister e demande pour mon war okenn file. Mon kapab desann anba kot zot, mon kapab osi tou State House, demann en minis, en minister, pour anvoy okenn file kot mwan. Mon ki annan the overall oversight pei an antye. So, avek Minister Later, ti annan plizyer bann ka kot minis ti anvi diskit avek mwan, ansanm avek son staff. E sa ti pa zis mwan konmsi dan en kwen pe regard file. Dan sa meeting, parey zot ti filmen, ti annan bann zofisye. E zot ti anvi mon input pour regarde ki mannyer dan bann ka en pe konplike, ki mannyer kekfwa mon ti ava konsey zot. E se sa ki nou'n fer, e zot tou zot in eksprim satisfaksyon total. Parski sa ki mon'n osi dekouver ki parfwa i annan serten bann sitiasyon kot petet se la kot desizyon pa ganny pran. Be mwan, mon enn sa dimoun ki vini, mon regard en sitiasyon e mon demann kat kestyon, e si sa kat kestyon ki mon'n demande i al dan en serten direksyon, mon dir, be la i la desizyon ki nou bezwen pran. E ofet, mon pou fer li ankor. Mon pou fer li ankor, me la, ankor enn fwa, mon anvi zis dir avek piblik ki zot bann let ki zot ekrir mwan, mon fer follow up. E sa i pa enkli zis kot Minis Later oubyen lot, mon fer follow up partou mwan. Partou. E avek tou bann minis. Si zot ekrir mwan lo kestyon lasante, mon fer follow up e mon menm parfwa demande ki mon ganny en rapor. Sa i mon responsabilite. Se pour sa rezon ki ni VP, ni mwan, nou pa pe ansarz en minister konmtel. Sa se pour nou kapab regard zeneralman pei ki mannyer i pe deroule, kot pour nou deblok, kot fodre debloke. So lo sa, mon krwar ki dimoun i bezwen konpran li byen e dan mon responsabilite, par egzanp, pe dir, en kantite meeting ki mon fer, ki mon pa donn tou piblisite, par egzanp, si TRNUC i demande pour war mwan, pour diskit serten ki konsern zot lapey, ki konsern kontinyasyon, ensidswit, Ombudsman tou, i demande pour li war mwan, tou bann lorganizasyon i demande pour zot war mwan, e bann minister osi tou, e alors nou fer le neseser. Ke pri lavi. Minis ti byen. I byen sa ki minis in dir. I byen sa ki mon'n dir. I byen sa ki Onorab Lemiel in dir dan Lasanble sa semenn. I byen ki tou politisyen i dir, fer desann pri lavi. Minis in eksprim son teknikalite. E se sa parfwa kot nek zis nou anmas en parol, nou tay avek. Pri lavi, son kou. Diri, letan mon ti en marmay, SPUP ti fer en lamars akoz diri ti 28 sou, mon krwar. Ti pe mont par 2 sou, par en kas. Zot ti anvi fer desann pri lavi. Be diri, i pa pou retournen 28 sou li. Diri son pri pou monte. Se sa ki minis ti pe esey eksplike. Pri li menm li, i pa pou desann li. Me i annan bann diferan fason, letan nou pe dir fer desann pri lavi. I annan bann diferan fason ki ou pou mitigate sa pri lavi. Ki finalman, letan diri ti 28 sou, lapey ti 150 roupi. Be ozordi pri lavi i soz. Lapey i pa lao 7000 roupi, se pou regarde ki mannyer son proporsyon ant sa komodite avek ou lapey ou kapab. Se pour sa rezon ki nou met an konsiderasyon lenflasyon. Pou dir, baze lo lenflasyon, ou lapey pou ogmante. E la nou, sa gouvernman, lenflasyon i 3%, nou pe ogmant lapey par trwa fwa. Par trwa fwa. So, sa i zis en, sa mon ava dir, in vin en zafer politik. Konnen ki parey? Mon ava eksplik li kler. Nou tou nou koz lo kat kwen lemonn. Pa nou dir? Pa al dan tou kat kwen lemonn, zanmen ou pou dekouver enn ki pli dou ki ou. Be i annan kat kwen lemonn. Be later pa i ron. Oli son kat kwen? Fason koze. Fodre pa ou pran li literalman. Letan ou dir avek ou boul dou, mon anmas mon leker pour ou. Be konmsi ou'n dir ou leker, mon donn ou mon leker. Konmsi ou'n donn li ou leker. I en fason koze. I en fason koze. E tousala i form parti ki mannyer nou pou grandi konman en pep. E pour nou pa fer bann politik bon marse, me pour nou ed sa pep pour li konpran ki mannyer keksoz i ete pour li kapab avanse. Se sa lafason ki mon war li. Nou koz lo nor, es, sid, wes. Soley i kous deryer silwet. Be letan ou silwet, soley i kous kote? Wi, me nou dir kous deryer silwet, be letan ou silwet kote i kouse? Letan dimoun i lo surf, letan ou i lo surf, soley i kous deryer maye, pa kous deryer silwet. Se la osi ki sa News Extra i terminen. Mersi pour swiv. Bonswar.